Mas ku binti, kasi 24 aña den Parlamento i na vários okashon tambe komo presidente di Parlamento. Tres biaha m'a fungi tambe, un par di biaha tambe ora ku no tabata tin presidensia. I e biaha aki mi kier na prome lugar felisitá presidente di Parlamento pa e tempu aki transitorio, e fase transitorio aki di formashon di gobièrnu, señora Gerlin Croes i tambe mi koleganan mi kier a gradisí nan pa e sosten. I en bèrdat e ta bo mester di e presidensia di Parlamento pa asina e Parlamento por fungi i ku tur lokual ku nos tin ku hasi den e tempu ku ta bin òf ku lokual ku tambe gobièrnu a laga atras en todo kaso ku nos tin ku trata nan. I ya, mi t'ei semper pa traha i e biaha aki atrobe mi ta asumí e. E responsabilidad einan pa asina ta e vicevoorzitter. Den caso aki no ta algo nobo pa bo persona. Lo bo ta prefera di pasa bo experiencia pa president? Bon, unda cu mi ta semper mi ta comparti y mi ta kere cu siguramente tur colega sa cu Tan di tur diferente signatura sa ku nan por pasa serka mi pa e eksperensia. Esei semper mi a kompartí i den e kaso aki tambe. I en todo kaso mi ta spera ku pronto por bin e klaridat tokante di e gobernashon, e formashon i pa asina por keda kla tambe. Pero esaki naturalmente ta nesesario pa asina nos por tòg mantené ku nos demokrasia keda mantení i e nos sistema demokratiko ta dependé tambe hopi di un parlamento no kaminda ku e gobièrnu por wòrdu kontrolá den lokual ku e ta hasiendo pasobra nos tin un gobièrnu ku ainda ta trahando i ku no tin e bo ta bisa e mandato pasobra tabatin un elekshon i nos mester yega na un un finalisashon di e formashon pa asina por bo tin e gobièrnu mes ku ta bai traha riba e planesnan ku tin awoki pa Aruba i ku pueblo tambe a pidi i a sostené tambe pa asina por trese kambio. Elekshon a stroba e presupuesto di pais Aruba. Ki ta e plan pa e dianan aki kuminsá traha pasobra e ta importante pa presupuesto ta na òrdu di dia? Bon, durante di e elekshon nos a entregá lokual ta trata nos preguntanan. Dus e la e proseso a sigui i solamente nos falta pa e ora pa trat'é, no? Ke men ful e den e temporada ei tur kos a sigui gewoon, numa riba un, bo ta bisa un tempo, un velosidat un tiki mas abou. Pero en todo kaso awoki ya tin lokual ku ta pendiente, esei mi nos tur tin ku bai chèk i ami ta visepresidente dus mi ta einan ke men e presidente ta bai asumí esei i naturalmente e visepresidente ta ei pa e sosten tambe. I kon no avp den e stul di presidente? Bon, esei ta un pregunta hopi importa, hopi bon i pasobra ku esaki semper den un formashon bo tin sierto palabrashonnan ku ta wòrdu hasi, anto e ora bo ta bo ta kumpli ku esaki i mi ta kere ku tambe e ta importante ku nos por haya otro na kaminda, no? Dus den e kaso aki tambe bo ta mira ku e presidensia a haya un sosten amplio tambe di otro miembronan di parlamento. Pero mi ta kere ku esaki ta semper den konhuntamente ku otro bo mester yega na otro pa asina bo por sigui padilanti. Naturalmente esaki ta algo ku a wòrdu palabra adelantá kaba ahorita. Bon, esaki ta semper bo ta keda na diskreshon si na di tur miembro di parlamento pa asina nan sostené un presidente. Dus e ta algo ku bo bo por palabra bo por hasi palabrashonnan pero na momento di votashon bo ta haya ku kada parlamentario ta responsabel pa lokual ku nan ta Asumí n'e momento ei nan ta vota p'e. Ke men semper bo por hasi palabrashon, pero na kaminda e palabrashon ta importante ku e parlamentario ta trese esaki bo ta bisa ta kumpli kuné en todo kaso. Normalmente semper e partido mas grandi ta haña e presidensia, biaha aki no. Den e kaso aki mi tin ku bisa ku partido avp ta un partido di eksperensia, un partido di hopi aña, un partido ku n'e momento aki ta den un bo ta bisa ta bezig ta formando un koalishon i nan Bo tin ku yega tambe na otro riba sierto terenonan i p'esei mi ta ke e ta importante pa bo ten e bo ta bisa un e akuerdo ku otro riba sierto puntonan i esaki ta un un fase bo ta bisa transitorio ku nos ta yega na otro pero ku nos tin ku sigui padilanti tambe ku otro palabrashonnan òf otro puntonan ku nos tin pasobra ku e formashon no ta solamente e presidensia di parlamento esaki ta temporario pero e ta tambe e diferente. Planesnan e pone e plannan huntu, ki proyektonan nos ta bai hasi i tambe e repartishon di ministerionan. Kimen ta ful un, bo ta bisa un dosier, ful un trayektoria e tin pa asina bo por yega na otro. Señora ta anhelá di bira minister tambe? E posibilidat ei ta eksistí? Bo sa, ami tabata presidente di parlamento, awor ki visepresidente di parlamento. Mi no ta ekskluí un ministerschap, mi ta kere semper mi a traha duru i mi tin mi konosementu pa hasi kualkier reto òf pa asumí kualkier reto den nos komunidat i esei ta dependé di partido i lokual ku ta yega na e akuerdonan. Pasobra ora bo ta di un partido bo ta bo tin mas kabes i bo tin ku yega na otro pa asina bo por hasi palabrashonnan konkreto. Ke men esei semper bo ta dependé di bo partido i di e otro ku bo tin awoki, mirando nos ta un koalishon, lokual ku ta yega na otro konhuntamente.